利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車溝の口行きです。まもなく下新名です。出口は左側です。Thank you for using the Tokyo Onward Line. This is the local train bound for Mizonokuchi. We will soon make a brief stop at Shimoshinbei. 船では、浜野温泉から参りますので、急行南栗橋にお乗り換え